Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título di nos meditashon pa awe ta Kuminsá bo aña bon. Ta parse manera kos ku tin algun persona ta kuminsá nan dia ku mal beis. Nan ta sinti nan asina bon ora ku nan dia kuminsá, pero diripiente ta sosodé algu i ta pone ku nan ta rabia, nan ta fada, nan ta kansa i nan ta trompeká. I asta por sosodé ku unabes ku nan dia a kuminsá malu, henter e dia lo sigui malu. I tin algun ta pensa ku si nan aña a habri nan malu, henter nan aña lo sigui malu. Nan por pensa ku di malu lo por sigui persiguí nan. Pero awe Dios ke pa bo meditá den Isaías kuarenta versíkulonan 30 i 31. Hóbennan mes ta bira kansá i fatigá, i hóbennan ku vigor ta trompeká pisá, ma esnan ku spera riba Señor lo haña forsa renobá, nan lo bula bai ariba ku hala manera águila, nan lo kore sin bira fatigá, nan lo kana sin kansa. Apresiado ruman, lo no tin ningun dia malu i tampoko Lo no tin ningun aña di derota ora ku e Palabra di Dios ta apoyá bo, fortalesé bo i dirigí bo un dia bendishoná.